ХӀа. Хьавол. مشكلة محمد. Хьан фонарик ю? Всё. Значит, цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ. Ялх. Нормально, чӀогӀа нахьа дӀакъовлина тховиг. ЧӀогӀа бохуш хилла. Дакъа яздина шу дути. Цеца мала. ХӀара мел чӀогӀа шира хӀума ду хӀара. ХӀинца и санна. Дечка. Мел том дикин дечка. Дакъо. Шен хан яла, ца къовла мел. ШолгӀа створка хилча тергуц. Диян цхьаъ хилар хьан.